wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Oji. Hari ini kita akan melihat di burung kacer guys, di kandang aviari. Ini ada, saya taruh kandang aviari ini ada 2 pasang kacer dan alhamdulillah semuanya ini telur, dan yang 1 pasang ini bisa baru 6 gram. Oke, kita langsung cek ya guys kondisi burungnya yang lagi angkat untuk kacernya. Di sini kita udah masuk di kandang aviari guys, kita cek. Di sini ada ya apa burung kacernya guys. Alhamdulillah ada 3 guys ya, burungnya 3. Lanjut kita ke sini untuk yang 1 pasangnya. Di sini ada 4 guys. Alhamdulillah, mudah-mudahan kacernya jadi semua ya guys ya. Ini sementara yang baru nelur, baru kacernya guys. Wah, ada lari-lari semua guys. Heboh guys di kandang aviari. Kandang aviari ini saya memasukkan 2 pasang kacer guys, kemudian 1 pasang jibrek gunung. Kemarin sempat aku masukkan murai batu juga dan cicak rowo. Ternyata cicak rowonya dihajar guys sama trucuk, karena di sini aku masukkan juga 1 pasang trucuk, ternyata kalah cicak rowonya, jadi saya keluarin sekarang. Untuk murainya juga aku pindah kandang guys, ini jadi kandang sebelah untuk murainya sekarang. Kandang sendiri guys, jadi biar si kacernya tidak terganggu, biar produk dulu untuk kacernya guys. Minimalis ini, aviari minimalis ini ya biar kecil. Kalau untuk pakan jangkrik saya beli langsung 1 saket, saya taruh di ember biar pada makan sendiri-sendiri. Di sini saya kasih tumbuh-tumbuhan, saya kasih air mancur ya seala kadarnya aja guys. Yang penting ada bunyi gemercik air biar burung itu tidak stres. Pisang ya, mungkin buat trucuk, tilang, peci, mungkin makannya pisang, jadi saya kasih pisang. Dan ini pisang. Oke, dan ini ada untuk makanan kurnya saya taruh di sini untuk kurnya. Oke, mungkin itu aja ya untuk review kacer bertelur di kandang aviari ini. Baik, terima kasih. Jangan lupa guys ya, subscribe, like, dan komennya biar bisa update lagi untuk komennya, terutama biar bisa update lagi ke depannya untuk burung-burung lainnya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hijau mania.